Муса, шоллагӀа дола хаттар да вайга сагӀаца хоттаденна. ХӀанз из сагӀа цун дозаленах дийцача бакъахьа да. СагӀа далар яхар шин тайпара да саго луш дола сагӀа, сага луш дола сагӀа шин тайпара да. Шаккхе бахьан бух болаш да, Даьлера салам-моаршал хилда, Элчагара хьахезача къамаьлаца бух болаш да. СагӀа яхар, саг дийна волча хана саго дӀалуш дола сагӀа, из дезагӀа да, Ӏаламнаха дезагӀа лоархӀаш да. Из саг венначул тӀехьагӀа цун варасо, цун гаргара саго, цун тӀера цӀенача нигатаца рий а доацаш, из цун тӀера сагӀа далар, из а цу сага маьл дӀакхоачаш да, аьнна, бух болаш хьадисаш даьхкад Элчан. Эггара хьалха Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «إذا مات الإنسان انقطع من عمله إلا من ثلاث». Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна, саг велча, укх дунен чура из дӀакхалхача, цо кхоана къематдийнахьа шийна маьл хургболаш дола хьадергдолча хӀамах дӀахаьдав из, валарца дӀа ма хаьдавий из, масса дола хӀамах дӀахаьд из, кхаь хӀамах мел доацар, аьннад Элчано. Кхо хӀама цо юхе дита дале, из венначул тӀехьагӀа цунна маьл хургболаш кхо хӀама да. МалагӀаш да уж? الصدقة الجارية, аьннад, лелаш дола сагӀа. Лелаш дола сагӀа фуд? Дунен чу ше волча хана Даьла духьа нигат долаш, Даьла духьа нигат доацаш дола хӀама къоабалдеш дац Дала. Даьла духьа нигат долаш дика хӀама хьадаьд цо, бусалба наха накъадаргдола хӀама хьадаьд цо. Масала, маьждиг даьд цо, нах дӀалелаш бола никъ тоабаьб цо, хий чудиллад цо, газ чуйиллай цо. Бусалба наха моллагӀа накъадаргдола дика хӀама хьадаьд цо. Цу дикача цо хьадаьча хӀамо наха пайда хьа мел беча хана. Эггара зӀамагӀа кхыметтел цо маьждиге цхьа лампа йилла йоле, кӀерам сага боле, е Къуръан Ӏодилла дале деша. МоллагӀа дола хӀама да-кх цо дика хӀама. ЗӀамига а, доккха а. АллахӀа мискъал зарратал хӀама цо мел зӀамига дале, саго ший таро ца хиларах кӀезига даь хӀама а доадергдолаш вац. Кхоана къематдийнахьа Дала цун бекхам хьагучабоаккхаргба. Из цо хьадаь дола дика хӀамо наха, бусалба наха пайда хьа мел беча хана, цу веннача сага хӀара дийнахьа маьл Ӏобетталуш да. ЦаӀ из да, кхо хӀама да ма аьларий вай. ШоллагӀдар: العلم ينتفع بها. Ӏилма да цо дӀахьийха дола. Тахан Ӏилма яхар фуд? Ӏилма хьаькъал ма дий, эггара керттера дар динца дола Ӏилма да, Даьла вовзар, пайхамар вовзар, صلى الله عليه وسلم, Ӏибадат малагӀа де деза, хьарам хьанал фуд. Эггара зӀамагӀа Къуръан дешар, саг Къуръан деша Ӏомавар. Из Ӏилма цо дӀахьийхачул тӀехьагӀа, из Ӏилма, цу Ӏилманах пайда хьа мел боалача хана, адамо Къуръан деше а, дӀахьийхе а, цу сага маьл хулаш да, хӀара минуте, хӀара дийнахьа маьл дӀакхоачаш да цунна. КхоалагӀа дола хӀама, кхоалагӀдар да цӀена дезалхо, воӀ цун юхе висар, йоӀ цун юхе дисар. الولد الصالح, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, يدعو له, цунна дуӀа деш вола, цунна сагӀа луш вола, масала. ДуӀа дой цо цунна: Везан Даьла, са даьх-наьнах къахетам белахь. Эггара дезагӀа дола дуӀа малагӀа да? Къуръан тӀа а Дала хьоахадаьд из, даьца, даь-наьна хьакъ дувцача метте. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, цу дуӀайца моллагӀа саго да-нана хьалха а даьккха, хьа Веза Даьла, зӀамига волча хана сох баьр санна къахетам са даьх-наьнах белахь, аьнна, цо дийхача, дуӀа жоп далара гаргагӀа да цун, йоах. МоллагӀча ший даьна-нанна, цу даьна-нанна къахетам бер цу дезалхочо дуӀа мел деча хана, из пайда беш да, аьннад Элчано. ЦӀена дезалхо юхе висар, цунна дуӀа деш вола. ТӀаккха цунца хоттаденна, цунна тӀехьа сагӀа луш вола, аьнна, маӀан доаккх цу Ӏаламнаха. Даьла духьа цӀена нигат деш, цунна тӀера аьнна, моллагӀа наьха хьашт кхоачашдеш, мецвенна саг вузаверс дале, хьогвеннача сага хий далар дале, Даьла духьа цунна тӀера никъ тоабар дале, маьждиг дар дале, моллагӀа цо дика хӀама хьадича, цига маьл дӀакхоачаш болаш да. ЦаӀ из да, дийна волча хана саго хьадергдола, ше хьадаьр дезагӀа да, лелаш дола сагӀа, аьнна, белгал ма даьккхарий вай. ДӀахо венначул тӀехьагӀа цунна пайда хулаш хӀамаш да. ТӀаккха саг венначул тӀехьагӀа тахан Ӏаламнаха, цхьацца болча Ӏаламнаха юкъе иштта башхало этта, венначул тӀехьагӀа сага тӀера сагӀа дала дезац яхаш цхьа хаттараш ма дий. Цунах ший лар йолаш, никъ болаш хьадисаш даьхкад, Муслима дийца хьадис да, Муслим, Бухари. Элчанах дийцад Ӏайшатас, رضي الله عنها: أتى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أمي افتلتت نفسها ولم توص. Ӏайшатас дувц, из пайхамар волча, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамара, цхьа къонах вера цхьан дийнахьа. Ва а вена, нана еннай са, аьлар цо. Нана еннай са, васкет даь дацар цо. То есть васкет яхар фуд? Саго, со венначул тӀехьагӀа сона са рузкъах ер делахь, сона тӀера ер делахь, аьнна, моллагӀа са дикача хӀамаца, хьаналча белхаца саго васкет дар да-кх. Васкет дацар цун, е сагӀа ле аьнна дацар, ма ле аьнна дацар, цхьаккха тайпара васкет дацар цун. وأظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ فقال: نعم. Сона мотт, аьлар цу къонахчо, нагахь из нана са тахан хьайистхила Дала пурам денна, цо цхьа дош хьааргдолаш хилча, хӀай са воӀ, сона тӀера сагӀа лелалахь, аьнна, сайга аргдолаш санна хет сона цо. Сенна йоах цо из? ХӀана аьлча ший нана сагӀа далара тӀехьа, дийна йолча хана цунгара хьахеза къамаьл, моллагӀа из ловш хилар бахьан да из. Цун тӀера сагӀа дала воал со, я РасулаллахӀ, цу сай нанна тӀера аз сагӀа лой, цу са нанна маьл хургбий, йоал хургйий, дӀакхоачаргдий цунга хӀама аьлча, Элчано кхоачаргда хьона, аьлар йоах. Ӏайшата хьадийца хьадис да. Укхаза хьадис сахьихь да, венначул тӀехьагӀа, веннача сага тӀера сагӀа дала йиш хилара, из бух ба цунгахь, Ӏаламнаха бух ба йоах из. Ибн Джавзи яхаш вола Ӏалам саго «Рухь» яхаш дола жай даьд, из дакъа дувцаш, сагӀа далар дувцаш жай даьд цо.